kaham Bru List channel wo. Tini yo ang nrao no phrungnai grammar, abo khe tense. Nrao bchi souh yama no bchi ri nai. Bo tense hingmo le somoi hing se, English bai khebu time. Bo somoi laipai thanngmo ni somoi tong ou, taoh ni somoi tong ou, akhe buskang ni somoi hing ye tong ou baoh yagmo. English bai khe past, present, future hing ye sa yag ou. Akhe taoh wo chung bo video wo snunglai yag naima le present tense no mungha se snunglai nai. Bo present tense wo thaibsuh khe baoh yagmo tong, thaibroi ka ou. Abo khe simple present tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense hing ye tong ou. Bo no brephuh wo chung use khe yag nai naigra na. Poila wo chung nai yag naima khe simple present tense. Bo simple present tense khe brephuh wo chung use khe mai hing khe, boiphlaimo, nung boiphlaimo, salboi yo ongphlaimo, abo khe simple present tense use khe ye kau samai ou. Akhe thainoima wo khe somoi ongphlaimo, nung no baoh ye rimo, boro, bo zaga wo bodei khe ma ong nai hing ye baohmo, abo dei khe mani somoi baohphlehmo tongmo ma, abo ongphuh wo pho chung simple present tense use khe mai ou. Tre thaihama khe universal truth, gboima ongmo, joto zaga wo se solai ongmo, abo dei ma ongphuh wo pho simple present tense chung use khe mai ou. Ang nrao no example lakhaoh ye phnuh nai, abo ong khe taha nrao clear khe bchi mai nai. Poila wo ni habitual action, chung boiphlaimo samung, abo khe ma, I drank tea every morning. Boro bung simple present tense use khe ou, kma hing khe bung boiphlaimo ong mi, phuaing boi yo chá nung yag naima, I drank hing ye hing ou. Tre thaiha naikhaohgra na, taha bchi yag nai ni baoh ye. He sleeps in the afternoon. Boro bung simple present tense use khe ou, kma mi bung boiphlaimo ong baoh ye. Saja wo bung thuphláimo ong mi, he sleeps hing ou. Ro is, am, are hing ye mungha pho bung ing rao khuisoingmo kroi. Akhe simple present tense tre buktui use khe mai hing khe routine. Boro naigra na. I go to school every day at 7 o'clock. Boro bung sa ou, 7 o'clock ong khe ang salboi yo school thanng ou. Abo no chung sanai khe simple present tense use khe ye sa yag nai, I go hing ye. I am going hing ye ta sa di, I go hing ye se sa yag nai. Akhe tre the naigra na, he gets up early every morning. Boro bung uchih ha hingphi ou, simple present tense use khe ye, phuaing ai khe bung daiti bahcha ou hing ye. Mang mi bo le bung no routine rimo tong mi, je khe pho bung phuaing ai khe ma bahcha nai. Abo ye he gets up hing ye sa yag ou. Akhe tre thaiha simple present tense use khe yagmo naigra na, abo khe universal truth. Je thing yo pho solai khe ongmo. Poila ni example wo nai na, honey is sweet. Piam toi le ktoi se, chini thing krungha chouh toi mi ya na le koi ne. Tre being ni zaga, foreign no pho ktoi se piam toi le, je thing tong pho bung le ktoi ong baoh ye, universal truth, simple present tense use khe nai. Akhe tre thaiha naiphigra na, the sun rises in the east. Bo salba juge ni salka khaoh bai se sal pakhna le koi ne. Chini thing yo krungha chouh salka ni khaoh bai pam de Tripura wo maha chouh. Tre Delhi rao, Mumbai rao, Kolkata rao le mjang bai paphi. Bahala no salka khaoh bai pakhna le koi ne. Abo ye universal truth ong baoh ye simple present tense use khe yag nai. The sun is rising in the east hing ye pho hingmai ya. The sun has been rising in the east hing ye pho hingmai ya. Boro le simple present tense se use khe yag nai. Tma hing khe, salboi yo se bung le sláimo kroi, juge ni salka khaoh bai se sal pa ou, ong baoh ye universal truth. Taoh khe present continuous tense nailaigra na. Bo khe brephuh use khe yag nai hing khe, samung taoh wo ong tong mi, thaoh ya khou, nung kau sa tong phuh wo ong tong se abo samung khe, arphuh wo khe chung present continuous tense use khe mai ou. Example nai ye naigra na, She is playing hockey. Boro wo bung hockey thong ye tong mi, nung kau sa tong phuh wo thong tong se bung le. Hing khe brephuh wo thaoh nai abo pho time le ri yag ya, chung si pho si ya. Arpho kau sa tong phuh wo thong tong mi, simple continuous tense chung use khe yag nai. Bethe example naigra na, I'm writing my homework. Boro wo bung homework soi tong mi hing ye sa ou. Boro present continuous tense use khe yagphi ou, ma mi bung kau sa tong phuh wo bung le soi tong khom se, thaoh ya khou, soi se tong khou. Abo ye, I'm writing hing ye bung sa ou. Taoh khe present perfect tense. Bo brephuh wo use khe yag hing khe, samung sa skang wo ongpaimo, buktui somoi yo thik khe si ya. Nung kau samo ni sa skang wo ongpaimo, abo samung no ongphuh wo khe chung present perfect tense use khe mai ou. Example naigra na, He has just gone out. Boro wo bung le thanngpai pai ha nung kau sa tong phuh wo le. Abo ye has use khe ye third form of verb no use khe yag nai. Present perfect tense ongphuh wo khe, He has just gone out. Tre the naigra na, I have played football on the ground. Boro wo bung football thongpai pai ha sa skang wo. Bung kau sa tong phuh le thongpai pai mi se sa skang wo. Arpho bung buktui somoi yo football thongpai mi abo le chung si ya, somoi thik khe ri yag ya, present perfect tense wo khe. Arpho chung present perfect hing ye si yag naima khe have ba has use khe yag nai. Akhe abo ni loge wo khe third form of verb no use khe yag nai. Taoh khe present perfect continuous tense. Bo brephuh wo use khe yag nai hing khe, samung laipai phuh wo ongpaimo, taoh wo pho ong tong khou abo samung. Sa skang wo ong tong ha, akhe taoh wo pho no abo samung le chole ye ong tong khou. Aphuh wo khe present perfect continuous tense use khe mai ou. Example naigra na khe, I have been waiting to see the doctor since 4 PM. Boro bung sa ou, saroi ni dainbroima ni ching yo ang doctor no naisingmo se hing ye. Taoh wo pho bung naising tong se, taoh wo le dainbroi thaoh si ya, daindouh de dainsning de ong ye thanng ha, arpho bung doctor no naising ye tong kho mi. Abo ye, I have been waiting hing ye bung use khe ye kau sa ou, ro wo present perfect continuous tense no ma la ou. Tre the nai naigra na khe, She has been sleeping for 3 hours. Boro wo chung nuh ou, keha broi thumo se 3 gonta kaha. Akhe taoh pho thu tong khom se bung le. 3 gonta ka pho taoh wo 3 gonta lai tha pho thu tong khom mi. Abo ye se, She has been sleeping hing ye present perfect continuous tense use khe ye kau sa yag ou. Akhe ang tre nrao no siri mchumo khe bo se simple formula bkha wo toing yag naima. Simple present wo khe bini formula bo bkha wo toing di, subject plus first form of verb. Bo khe bodei khe, I khe subject, play khe first form of verb. He pho subject, plays pho first form of verb no kma bo ye s ma thepha mi hing khe, abo he khe second person ong bo ye, juge ni present tense wo khe chung s ma thepha ou. Akhe present continuous tense ni khe bini formula khe bodei, subject plus is or am or are plus first form of verb plus ing. Bo khe example bodei ong ou, I khe subject plus am ri nai, plus first form of verb khe play, hing khe abo first form of verb wo ing koi sing nai, I playing ong tha, I am playing. He is playing. Akhe taoh khe present perfect tense wo naigra na, aro khe subject plus has or have plus third form of verb. Bo khe bodei ong ou, I khe subject ongphi ha, have khe chung uchih ha plus ma thephi ha, hing khe third form of verb khe played ong thanng ha, play, played, played hingmo, played no chung ma thepha have bai khe uchih ha tola ni khe, he has played. Mangbo ye has ma thepha mi, abo khe he khe second person ongbo ye has ma thepha ha. Hing khe verb wo khe third form of verb played. Taoh khe present perfect continuous tense ni formula, subject plus has or have plus been plus first form of verb plus ing. Boro khe brekhe khe nai, subject khe I plus has or have ma thepha ha, have plus been ma thepha ha, akhe first form of verb play khe ye plus ing khe playing tha. Khe tre the khe, he has been playing. Boro kmambo ye has ma thepha mi uchih ha, taiphuh samo he khe second person ongbo ye has ma thepha mi. Akhe taoh le nrao bchi khna hing ye asa khe ou, nai ye tongmo ni baoh ye khakchang ha.